umugabo aba muri Mexico muri leta zunze ubumwe za Amerika yubakanye n'ingona imbere ya patiri, imbere y'abavyeyi biwiwe n'imbere y'isinzi ry'abantu. Imbere ya patiri avuga yuko agiye kubana n'ingona nk'umufasha wiwiwe ibihe vyose. Amahoro y'Imana abane nawe. This is Mijo Talent TV. This is Mijo Talent TV. Si bombardimenti. Intare y'umuji, king of animation, the master, the monster, the tough, the alien, the one and only. I'm especially Ponoritizo nkuko bisanzwe kandi. Kujya abantu dutandukanye niko n'ibitekerezo vyacu bitandukanye. Uko wewe ubayeho ngaha, mugenzi wawe abayeho ukundi ku ruhande kandi. Wowe nimba wiyumviriye kino, ntuzo kwiyumvire ko na mugenzi wawe ashobora kuba yiyumvira nk'ico cyo uri kuriyumvira. We nimba ukunda kino, ntuze wibaze ko na mugenzi wawe arico akunda. Kujya wumva wewe unezerezwa na bino, hariho abanezerezwa kandi nibindi. Niyo mpamvu ni wumva umuntu yifatiye iyindi nzira yiwe nshasha, ntuzomushinje kubera yuko tubayeho dutandukanye, tubayeho kandi mu bitekerezo bitandukanye. Buri muntu wese atekereza uko wiwe, naho twese ubwonko ari bumwe ariko butekereza ubutandukanye. Ngiyi inkuru idasanzwe nakuzaniye utokumva ahandi hantu atayindi TV online yindi wo kumva ko aya makuru atari Mijo Talent TV. Eheraba Imana ikongereza imigisha. Wewe watonze subscribe kuri Mijo Talent TV. Nimba utarayisonda ikindi cyo giheni nako kanya kubera yuko uko uracikwa n'amakuru menshi cyane agiye atandukanye. Umugabo aba muri Mexico muri leta zunze ubumwe za Amerika yubakanye n'ingona imbere ya patiri, imbere y'abavyeyi biwiwe n'imbere y'isinzi ry'abantu. Imbere ya patiri avuga yuko agiye kubana n'ingona nk'umufasha wiwiwe ibihe vyose. Ararahira aravuga yuko atazoyihemukira nka kujya umugabo n'umugore basezerana imbere ya patiri. Uyu mugabo noneho ivyo bikaba vyabereye ahantu bitwa San Pedro, Mexico nyene muri Amerika, aho umugabo yitwa Victor Hugo. Ariko katsi y'amazi ndakwibutse, wumvise Victor Hugo, niwumve wa muntu twamenye cyane, niwumve wa muntu yanditswe mu bitabo, niwumve wa muntu yanditse ibitabo bigiye bitandukanye, umu écrivain. Oya, kubera yuko ugiye afuye mu 1800 na iyi nkuru niko ndakubara ni yakakanya. Vyumvikana yuko Victor Hugo ujya uzi atari uyu ngoma ndakubwire ngaha muri iyi nkuru. Uyu mugabo rero yitwa Victor Hugo yubakanye n'ingona. Iyo ngona ikaba yarifise imyaka indwi. Imbere yaho kuwa kane w'indwi ihezi, iyo ngona yarabatijwe ivyo bitwa mu Gifaransa baptême. Bakaba baciye bayihambere n'izina rya princess. Imbere ya patiri aravyemeza neza cyane ati wewe ubu noneho ugiye kwitwa princess. Umunsi wakurikiye kuwa gatanu niho rero haba ubukwe budasanzwe. Ubukwe bwatangaje benshi ariko nanone bukaryohera benshi, aho uyo mugabo iragerageje mbere no gusoma iyo ngona imbere ya patiri n'imbere y'abantu benshi cyane bagiye batandukanye bari baje muri ubwo bukwe. Ariko naho iyo ngoma yayisomye bari bayiboshe ku munwa kugira ngo ntihagire ikintu na kimwe yokonona cyangwa se ngo iteze umutekano muke. Iyo ngona bamanje kuyibaha umunwa imbere yuko bayizana mu bugeni. Noneho hama uwo mugabo nawe nyene akimara kwemeza ayo majambo avuga yuko agiye kubana n'ingona cyangwa se princess wiwiwe imyaka yiwe yose kandi azomwitaho uko ashoboye, yaciye noneho amusoma nk'akamenyetso kanyuma kemeza yuko agiye kubikora. Aca akabizo cyangwa se aca asoma iyo ngona ku munwa. Ako kanya abantu benshi baciye bahaguruka bakoma amashi baranezerwa baravuga ati noneho Victor Hugo araronse umufasha wiwe. Muri ubwo bugeni abantu baranyoye, baranezerewe, barafungura nanone, barafungura, umunezero uba mwinshi cyane. Mama w'uwo mugabo Victor Hugo akaba yitwa Elia, niwe yahawe akazi noneho ko kurondera impuzu z'urubanza iyo ngona izo kwambara. Avuga ko ibi bitamworoheye cyane, byaramugoye cyane, ariko yahemutse abishitse ko mu kuja gushonesha impuzu z'iyo ngona.
kandi ngo yabaye impuzu ya mbere yamuzimvye kuva yagatangura kugura impuzu, kandi we yabonye neza ko iyo mpuzu yari ibereye iyo ngona la princess cyangwa se princess. Abatumiwe ntibahereje kunywa no gufungura gusa cyangwa se no kubyina, oya bararonse n'akajya ko guterura umugeni cyangwa se la princess, baramuzengurukana mu micungararo y'aho hantu wari babaye Mexico muri Amerika. Eka umunezero ngo wari wose, na n'ubu kandi akanya tuvugana bakaba bakinezerewe. Mama wa Victor Hugo Elia akaba yavuze yuko atangiye na gato umwana wiwiwe, kubera yuko ngo umwana wiwiwe ico yarakimaranye iminsi myinshi cyane aciyumvira, kandi yari yarakimubwiye ngo kuva kera. Elia akaba yavuze yuko atari guhakana cyangwa se ngo yankire umwana wiwiwe kubakana na la princess cyangwa se ingona, kubera yuko ngo yari amahitamo yiwiwe, yari yabimuteguje kuva kera ko azokora ico kintu. Noneho rero byarangiye abishize mu ngiro. La princess w'imyaka 7 Victor Hugo, nakubwiye kujya kuntu wewe ukunda bino, hariho abakunda ibindi. Kuntu wewe ubayeho ngaha, hariho ababayeho ukundi gutandukanye. Nimba ufise uyu munsi ejo hariho udafise. Dufise ubwonko bumwe ariko butekereza ugutandukanye. Uriyumvira ibi mugenzi wawe akiyumvira ibindi, kandi wewe urashobora gukunda kino ariko jewe sinagikundi. Ndashobora gukunda kino kandi jewe ariko wewe ntugikunde. Victor Hugo kubakana na la princess imbere y'abanyagihugu benshi, imbere y'imiryango. Bari batumiye abantu benshi cyane bagiye batandukanye bavuye mu maleta agiye atandukanye kuza kuraba ubwo bugeni budasanzwe. Ni byinshi biriko biravugwa ku isi yacu, ni byinshi biriko biravugwa mu micungararo yacu, ni byinshi utazi, ni byinshi utamenye, ni byinshi ugomba kumenyeshwa. Noneho harabwo byo gufasha cyangwa se bigafasha mugenzi wawe. Niyo mpamvu no kubari ati nimba umaze kumva noneho kino kiganiro gisangize bagenzi wawe, kuko harimo inyigisho idasanzwe, harimo inyigisho ishobora kugufasha wewe cyangwa se igafasha mugenzi wawe. Wewe washonze subscribe kuri Major Talent TV, Imana ikongereza imigisha. Akaniko kazi niyemeje none kukubwira ivyo utazi, ivyo utamenye biciye kuri Major Talent TV. Cyonda subscribe uduhe n'igitekerezo nanone kugira ngo amakuru nkaya ntazoze aragucika, kuko ni vyinshi biriko biravugwa. Reka ndaguseze ndanagushimira wewe wamaye kano kanya ukanyumviriza. Imana ikongereza imigisha. Ciao ciao.